Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн биир да ойуур баһаара бэлиэтэммэт. Тустаах департамент иһитиннэрэринэн 3000 кэриҥэ гаа сиргэ эрдэ тарҕаммыт биэс ойуур уотун төгүрүйбүттэр. Ити иһигэр биирдии баһаары Нерюнгрига уонна Алдаҥҥа итиэннэ үһүө Өлүөхүмэ оройуонугар умуллардылар. Бу үлэҕэ 119 киһи хабылынна, онтон ойуур уота турар кутталлаах кэмэ саҕаланыаҕыттан 19 улууска уопсайа 149 баһаар тахса сылдьыбыт. Барыта 9000 кэриҥэ газ-сир уокка былдьаммыт. Хоту сиргэ таһаҕаһы тиэйии хонтуруолга ылыллар. Дьааҥы өрүскэ уу таһыма түһэн, бу эҥэр уу суолунан таһаҕаһы тиэрдиигэ уустук балаһыанньа үөскүү сырытта. Холобур, сорох сиринэн уу дириҥэ 2 метрэ 20 сантиметрга эрэ тэҥнэһэр, ол да буоллар таһаҕас сорох өттүн атын судноларга көһөрүү түмүгэр Өлүөнэтээҕи холбоһуктаах пароходство флота бу күннэргэ Дьааҥы өрүс итинник ордук чычаас сирдэрин ааһан эрэр диэн транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билигин 14 судноттан Аллараа Дьааҥыга таас чоҕу уонна сиикэй ньиэби тиэммит биэс судно ааста. Маны таһынан Индигир өрүс баарыгар ньиэп бородууктатын тиэммит үс судно кэллэ. Үрүҥ Хайаттан сорох таһаҕаһын сүөкээбит үс судно эмиэ баарга чугаһаата. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл арктическай навигацияҕа 155 судно 350 тыһыынча тонна олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар таһаҕаһы тиэрдиэҕэ. Саҥа микрорайоҥҥа саҥа дьиэлэр дьэндэйиэхтэрэ. Нам улууһугар тыа сирин сайдыытыгар туһуламмыт федеральнай программанан Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр саҥа Озерный микрорайон тутуллар. Бэлиэтээн эттэххэ, тутууга анаммыт инфраструктураны оҥоруу 80 бырыһыана түмүктэннэ. Сиһилии бу туһунан Александр Колмогоров репортаһыгар. Нам улууһун Хатыҥыры баһылыгын туруорсуутунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ итиэннэ Нам улууһа сөбүлэҥ баттаспыт түмүктэригэр тус сыаллаах бырайыак иитинэн 2013 сыллаахтан Аппааны нэһилиэгэр саҥа микрорайону тутуу саҕаламмыта. Былырыын күөх төлөн уонна уот ситимэ толору тардыллыбыт буоллаҕына, быйыл асфальты уонна тротуарнай плиткалары ууруу үлэтэ барар. 2014 сылга суолун оҥорон киирэн барбыппыт. Повышать протяженность суолбут по проекту 16 километр. Оннукабыт билигин асфальтированиета була 10 километр 900 буолар. Билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир микрорайону тутууга уопсай 498 мөлүйүөн үп-харчы көрүллүбүт. График быһыытынан алтынньы маҥнайгы күнүгэр тутуу толору түмүктэнэрэ кэтэһиллэр. Маныаха бу күннэргэ Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы кэлэ сылдьан үлэ хаамыытын кытары билистэ. Маннык квартальнай застройкаҕа икки программалаахпыт. Бу маннык бу Нам улууһугар уонна биир квартальнай застройка Чурапчы улууһугар тутулла турар. Бу икки кварталларбыт быйыл үлэҕэ киириэхтээхтэр. Онтон эһиил эмиэ проект оҥоһуллан, билин сөптөөх проектар оҥоһулла дьоннор саҥа кварталлар эмиэ федеральнай программа киллэрэр гына үлэ-хамнас бара турар. Инники кэскиллээх толору хааччыллыылаах Озернай микрорайон 400-тэн тахса учаастага номнуо хаһаайыттардаах. Онон сотору кэминэн үгүс дьиэ-уот тутуллан, дьон-сэргэ олохсуйан, олох-дьаһах күөстүү оргуйуо. Александр Комогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа, Хатыҥыры. Уус Алдан историко-архитектурнай музейыгар сөргүтүү үлэтэ барар. Өссө 1908 сыллаахха тутуллубут Николаевскай сыарка билигин Тандатааҕы музей буолан турар. Урукку халыыбынан уратытык тутуллубут дьиэ акылаатын уларытыыта кытта сыныйан үөрэтиини уонна кыһамньылаах үлэни эрэйдэ. Тутуу туһунан Нария Бочкарева кэпсиир. Гражданскай сэрии геройа культ армеец Хабырылла Дьөгүөрэп сэбиэскэй былаас олохтонорун саҕана таҥара дьиэлэрин суох оҥоруутун кэмигэр партиям биир эрэ сорудаҕын толорбоппун, таҥара дьиэтин көтүттэрбэппин, танда оҕолоро кэнники кинигэҕэ эрэ көрүөхтэрэ дуо диэн Бу тутуу күн бүгүнүгэр диэри история кэрэһитэ буолан турар. 108 сыл анараа өттүгэр Семен Заблоскай тыргыы суус маастардаан туттарбыт таҥара дьиэтин акылаата мэҕэрбитин уларытан үйэтитэр сыалтан быйыл улуус дьаһалтата өйөөн капитальнай ремонт ыытылынна. Бу уустук уонна эппиэтинэстээх үлэни ылбычча киһи ылыммат дьыалата. Хас да биригээдэ кэлэн көрө сылдьыбыттара. Уонна оттон дьиэ наһаа былыргытыттан уонна тутуута бу эриэхэбэйиттэн биллэн турар сүрдээх улахан уустукпут тутуута, сүдү тутуу. Үгүстэр аккаастаммыттара. Ону бу дьэ куораттан Местников Михаил Петрович салайааччылар бу биригээдэ кэлэн уонна Ероев Вячеслав салайааччылар биригээдэ кэлэн үлэлии сылдьаллар. Дьокуускай куораттан Уран дизайнердар студиялара ылынан акылаатын бүтүннүү хаһан эмэҕирбит мастарын уларытта. Акылаата олох бүппүт этэ. Онно бу вовремя успейдааммыт. Олохтоохтор музей үлэһиттэрэ хайааннар вовремя быһаатыбыт диэххэ. Уран студия уолаттара инники өттүгэр элбэх үлэни ыыппыттар. Ол гынан баран маннык улахан уустук үлэни бастакыларын ылсан, олус мындырдык тутан-хабан үлэлээтилэр. Уолаттар маастар быһыытынан наһаа чуйдук тутталлар, төрүт үлэлэрин киһи көрө-көрө сөҕөр эрэ. Мээрэйдэрэ гинэ чуолкайа, точная, туттар хэбинэ тутталлара, хатталлара наһаа үчүгэй. Уран студия үлэһиттэрэ бу таҥара дьиэтин сэргэ музей архитектуратын ансамблыгар киирэр сэдэх тутуулаах Заблыскайдар балаҕаннарын кытта өрөмүөннүүллэр. Таҥара дьиэтигэр ремонт ыытыллан ис бараанын чөлүгэр түһэриигэ элбэх үлэ, үп-харчы эрэйиллэр. Бу үйэҕэ биирдэ ыытыллар үрүмүөн үлэтэ силигин ситтэҕинэ, өссө даҕаны 100 сыл туруо диэн Танда олохтоохторо эрэллээхтэр. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Амма Чакырын олохтоохторугар бу сайын федеральнай программанан сайыҥҥы уу ситимэ үлэҕэ киирдэ. Бу үлэ 2011 сыллаахха Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын нөҥүө үбүлэнэн тендеры олохтоох Сардаана строй тэрилтэ сүүйэн үлэни сүрүннээтэ. Чакыр олохтоохторо водопровод үлэҕэ киирэн ууну дэлэйдик тутталлар, онон быйыл оҕуруот аһын ыал барыта олордон өлгөм үүнүүнү ылар баҕалаах тиэмэни Лия Станиславская салгыыр. Чакыр нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Петр Осипов дэриэбинэҕэ маннык проводынан уу кэлиэн сөптөөҕүн өр итэҕэйбэккэ олорбут. Онон уу ситимэ кэлбитин илэ хараҕынан көрөн, дьиэтигэр-уотугар туттар кыахтаммытыттан үөрүүтэ улахан. Былыр оҕо сылдьаммыт эристэн биэдэринэн баһаммыт ууланар этэ. Билим буоллааны бу кыраан астыбыт да төһө наадыйарбытынан оҕуруоттаах буоллахпына оҕуруоппутун төһө баҕарар ыстара кыахтанныбыт. Уу ситимин тардыы боппуруоһа өссө 2011 сыллаахха саҕаламмыт. Алта аҥаар мөлүйүөннээх үлэни олохтоох Сардаҥа строй тэрилтэ иилээн-саҕалаан ыытта. Билигин ууну өрүстэн хачайдыыры, ыалларга киириитин чакырдар бэйэлэрэ ылсан үлэлииллэр. Биир бочка сыаната биир мөһөх, биир мөһөх хатаһаллар. Онон элээркэйин сыаната барыта ыараан оннук. Биир ыйга биир ыал биэстии мөһөөҕү төлүүр. Кэллэттэрбит дьон. Уонна төһө баарар хайын устата ууталлар буллаады. Пример билим бадаадан аата суох буолла уже. Нэдиэлэҕэ үстэ сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри ууну төһө баҕар туттуохха сөп. Онон олохтоохтор быйыл кыайа-хото оҕуруот аһын олордон, өлгөм үүнүүнү ылар санаалаахтар. Уу диэн ынырык боппуруос буолсайым. Билин холобура баммалуһуга ханна да суох, биһиэхэ бу Чакыр нэһилиэгэр баар. Ону биһи маннык хамсааһын буолбутугар үрдээҕин үөрэбит. Нэһилиэккэ сайдыы суолун тэтиминэн саҥа тутуулар олоххо киирэн иһэллэр. Аны сотору кэминэн биһин миэстэлээх оҕо уһуйаанын тутан киллэрдэрбит диэн баҕалаахтар. Лия Станиславская, Александра Хабычарова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн устудьуоннар тутар этэрээттэрэ быйылгы үлэ сезонун түмүктээтилэр. Бу сылга бары этэрээттэр Ил Дархан өйөбүлүнэн тэриллибит тутар этэрээт аннынан киирэн үлэлээтилэр. Бэс ыйын саҥатыттан саҕалаан аҥардас Дьокуускай куораты тупсарыыга 900 ыччат түбүгүрдэ. Манна орто анал үөрэх кыһаларын, тыа хаһаайыстыбатын академиятын уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара үлэлээтилэр. Саха сирин эдэр суруйааччылара аан дойду Россия киэҥ уорҕатыгар тахсаллар. Быйылгы литература сылынан эдэр суруйааччылары өйүүргэ улахан болҕомто туһаайыллар. Чуолаан айар куттаах эдэр дьону киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга, кинилэр айымньыларын араас норуоттарга билиһиннэриигэ үлэ баран, быйылгы сылга талааннаах ыччат элбэх айар командировкаҕа сылдьар. Бу туһунан Екатерина Аммосова сырдатар. Үргүк тыллар үөрдэрин күрүөлэрбэр күөйэммин, ахсым тыллар аттарын хаһааларбар хаайаммын, дорҕоон тэтим тэһиинин томтуу тутан баайаммын, тугу эрэ дьиктини этэн-тыынан аастарбын. Дорҕоон тэтим тэһиинин тутан дьиктини этэр-туойар ис санаалаах Зинаида Архипова хомоой хоһоонноро Бу күннэргэ Томскай куоракка дуораһыйда. Уһук Илин, Урал уонна Сибиир эдэр суруйааччыларын бастакы сүбэ мунньахтарыгар дойду үрдүнэн түөрдэнчэ айар куттаах ыччаты сүүмэрдээн түмтүлэр. Семинарга поэзияҕа, прозаҕа тус-туһунан маастар-кылаас буолла. Эдэр дьон билиҥҥи литература туһунан ырыттылар, айымньыларын аахтылар. Онуоха талааннаах кыыһы арҕааҥы культура сабыдыала улаханнык долгутта. Сүрүн мин соһуйбутум диэн киһи ааҕар-ааҕар ону өйдөөбөт кыайан бу хоһоон туох туһунан. Просто способ самовыражения бэйэни бэйэ ис туругун бэйэни эрэ маннык хайааһын тугу курдук буолан тахсар. Ис тыына, ис өйдөбүлэ суох көҥдөй айымньылар тарҕанан өйү-сүрэҕи ытыйар дьайыыларын утарар сүрүн күүспүт төрөөбүт ийэ тылбыт диэн эдэр суруйааччылар этэллэр. Онуоха уус-уран маастарыстыба чочулларыгар уонна Литератураны сайыннарыыга элбэхтэ алтыһыы, кэпсэтии, кэлии-барыы улахан көмөлөөх. Россия таһыгар мин аан бастакы тахсыым аһа. Онно аньык семинардарга сылдьыахха наада эбит. Тахсыахха наада эбит. Бэйэ иһигэр эрэ буһа сылдьан киһи толкуйун ыыра даҕаны кыараҕас буолар эбит да. Ол иһин онно баран кэлэммин олох мин хаҥа эйгэни арын бэйэбэр арыйдым. Эдэр суруйааччылары киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга быйылгы сылга хаһааҥҥытааҕар да болҕомто туһаайылынна. Ол быһыытынан айар куттаах ыччат дьон Вьетнамҥа Чуумпу океан поэзия фестивалыгар, Казан куоратка түүр тыллаах эдэр хоһоонньуттар түһүлгэлэригэр кытыннылар, Крымҥа буолбут Таврида форумҥа сырыттылар. Маныаха сахалыы айымньылары тылбаастаан аан дойду Россия таһымыгар таһаарыы сүрүн соруктартан биирдэстэрэ. Чуолаан поэзия түргэнник тахсыан сөп курдук. Поэзия нөҥүө бу саха культуратын, саха литературатын амсайан көрөллөр. Ол кэнниттэн дьэ дьиҥнээх кыракхан артиллерия быһыытынан прозаны таарыахпытын сөп атын дойдуларга. Ол биһи культурабытын, өйбүтүн-санаабытын атын эйгэҕэ, киэҥ эйгэҕэ таһаарыы буолар. Өргүтүмүөх, өрүмэ гына түрүмэччи үрдүбүтүгэр түспүтүн, үргүк үөрүү үүйэ тутан, үрдүк үөрүү кууспутун. Ырааҕы эҥсэр этитиилээх, таайтарыылаах айымньылардаах Елизавета Мигалкина Дьааҥы айар куота. Удьуорунан утумнаммыт дьоҕур уһуктан билигин кини түөрт кинигэ автора. Бу күннэргэ Елизавета талааннаах доҕотторун кытта Москванан, Санкт-Петербурунан айар айаҥҥа бараары бэлэмнэнэр. Улуу Пушкин, Гоголь, Анна Ахматова айбыт-туппут сирдэринэн сылдьыы ыччат уруккуттан сүрэҕэр иитиэхтээбит ыра санаата. Улуу Пушкин олорбут, айбыт-туппут Михайловскай көрүү, Санкт-Петербург, Москва курдук куораттарга доҕотторбунаан алтыһыы миэхэ наһаа улахан, наһаа элбэх эрэл айар, саҥа айар долгуну кэтэһэбин диэхэ. Айар командировканы Саха сирин суруйааччыларын сойууһа культура министерствотын гранын ылан тэрийэр. Россия таһымыгар эдэр суруйааччылары таһаарыы былааныгар өссө Новосибирскай куорат баар. Сибиир кырдьаҕас куоратыгар балаан ыйыгар Некрасов ааҕыылара ыытыллан, республикаттан делегация барыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чаастааҕы сахал сонуммут итинник, билигин нучалы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун, аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.